Talofa lava, o tatou tala fou o lenei taeao. Tala tomua. E le i mafai ona taunuu le taimi o le sisigafua e tufatufaina o taui tupe mo alo ma fanau taaalo a le atunuu e pei ona sa folafola mai e le Malo a o lumanai le faamanatuina o le tutoatasi o le atunuu. Faaalia e Peresetene o le Asosi o Taaloga a le Atunuu, Tuaopepe Jerry Woodwork, sa oo atu le faamatalaga e maua taui tupe mo fanau a le atunuu na faamanuiaina i pine mai taaloga siisii umea mamafa ma isi taaloga faava-o-Malo na tausi ni o ai, ae masalo le tele o polokalame o le fua na le mafai ai ona faataunuu lea folafolaga. O lo o faatali foi nai alo ma fanau a le atunuu na manuia mai nei taaloga mo le taimi o nei faamanuiaga tau seleni mai le Malo. Nisi o tala. O taeao lea ua faamoemoe usui ai le Fono a le Palemene mo le talanoaina o le Tala Faatatau o le Tupe 2026/2027. E ova i le $1 piliona o le tupe na folasia i le Fono a le Palemene talu ai e le Minisita o Tupe, o Mulipola Anarosa Ale Molioo, ma tuu ai le lua vaiaso i le Komiti o Tupe Faa-Palemene e iloilo ma lauliliu ai le Tala o le Tupe ona toe lipoti mai lea i le Fono a le Palemene lea o le a usuia i le aso a taeao. O le faamoemoe i le Fono lenei a le Palemene i tausaga taitasi e pasia ai le Tala Faatatau o le Tupe ma amata ai lona faaaogaina i le masina fou o Iulai seia aulia le masina o Iuni o le tausaga fou 2027 e maea ai le tausaga faaletupe mo Samoa. O nisi o vaega tetele o le Tala o le Tupe lenei o lo o tulituli e le toatele lea amata ona maua i le masina o Iulai, o le faamanuiaga tau penisione mo tagata matutua e 70 tausaga agai i luga, lea o le a siitia i le $500 i le masina. Ua faamanino se tasi sa avea ma Minisita o le Kapeneta i le paeaiga na se i mavae atu nei, o Leatinuu Wayne Sooialo, e le i avea uma le $10 miliona mai le Malo o Niu Sila agai i le itumalo o Safata, o se taui tupe mo le goto ai o le vaa o Niu Sila i le gataifale o Safata. Saunoa Leatinuu, e moni le gataifale o Safata o lo o goto ai le vaa lenei, peitai o lo o aafia uma le gataifale o Samoa. Ma na pasia i le latou Kapeneta e i ai le seleni o lea $10 miliona e ave ma Safata, a o le isi tupe e tuu e le Malo e fai ai ana polokalame mo le puipuiga o le gataifale e afua mai le goto ai o lenei vaa o Niu Sila. Peitai e fou le faalogo mai ua faasalalau atu le faigamalo a le FAST o i ai nei, o le a ave uma le $10 miliona mo Safata. O lea folafolaga e oo mai le taimi lenei, e le i pai lava i lima o Safata o lea tupe o lo o faatali pea. Tala mulimuli. Ua le ausia le faamoemoe o le Malo o le FAST e saili tupe mo le toe faatuina o le kamupani vaalele a Samoa ma le faatauina mai o ni vaalele jet se lua. E tusa ma faamaumauga ua maua, e na o le $459,000 ua mafai ona auina mai e le faaputugatupe sa faavae mo lea galuega. O le faaputugatupe sa fuafuaina e faatosina mai ai tupe a tagata Samoa o lo o nonofo i atunuu i fafo. Peitai ua faaalia le toatele o i latou na teuina tupe o tagata o lo o nofo i Samoa. Peitai, ua faaalia ai o le toatele o i latou na teuina tupe o tagata o lo o nonofo i Samoa, ma e tusa ma le 70% o le tupe atoa na maua mai totonu lava o le atunuu. O le toe faalauiloaina o le kamupani vaalele o le atunuu, o se tasi lea o folafolaga autu a le faigamalo o le FAST. Peitai o le itiiti o le tupe ua maua, ua avea ma faafitauli tele mo le faatinoina o lea fuafuaga. O tatou tala fou na o lenei taeao, manuia le aso.